Patrol, DCGB, Bareta, alas 12. DCGB, Bareta, alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB, Bareta, alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Das Marinaod to sa Indogabos mga tugang ngayon na aldaw nin Biyernes, Mayo 9, 2025. Ini ang Bareta alas 12 asin kami po sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan mga darkulang bareta sa lado lokal. PNP Bicol puga-puga na sa preparasyon sa midterm elections. Bagong edifisyo kang Josefina Belmonte Duran Hospital sa Ligao City, posibleng masuplayan na ning kuryente kan Aleco ngunyan na Mayo. Liquor ban ipapautop sa Mayo 11 sagkod Mayo 12. Regulasyones para tugutan na daing mag-duty ang sarong pulis sa eleksyon, ipinaliwanag kan PNP Daraga. Sa Lado National Civil Service Commission, pigrepaso ang qualification standards para makapagtrabaho sa gobyerno ang high school graduates. Dakol na magurang disganado sa K-12 as in senior high school program. Full implementation kan strengthened senior high school program ipapautob na sa school year 2026 to 2027. Department of Agriculture hinali ang kaaditan kang publiko sa pagkaon ng itik dara kang primerong kaso ng bird flu strain sa nasyon. Sa ibang nasyon, mga world leaders inomaw si Pope Leo XIV. Weightlifters kang nasyon preparado na sa pagsabak sa Asian Weightlifting Championship. Yan po ang mga headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Puga-puga ang paglibot sa man iba-ibang parte ka nasyon si Philippine National Police o PNP Chief Police General Romel Francisco Marby sa binisita sa Police Regional Office 5 o PRO 5 sa Campo General Simeon Ola. Ang pagbisita kan Chief PNP sa PRO 5 may kamawatan na direktang mamonitor ang kahandaan kan mga pulis sa nagraraning eleksyon, partikular na sa Kabikolan. Kasahapon bandang alas 2:30 nin hapon uminabot si General Marbil sa Camp General Simeon Ola, lunad nin chopper. Mainit siyang sinabat ni Police Regional Office 5 o PRO 5 Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon kay bahanan sa iyang command group siringman kan mga provincial director, municipal asin city chief of police. Ipinisintar ni General Dizon ang mga estratehiya kan kapulisan sa Bicol Region para masiguro ang matrangkilo, ligtas na pagkondukta nin eleksyon sa Bicol Region. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Ano man na aldaw niya na bulan in Mayo, posibleng masuplayan ning kuryente kan Albay Electric Cooperative o Aleco ang bagong edifisyo kang Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital o JBDAP sa Barangay Tuburan, Ligao City. Segun kay Provincial Engineer Dante Baclao, sinabi kay ini sa DCGB News na may transformer ng ipinagbugtak sa nasabing ospital kung kaya dakula ang posibilidad ng ngunya na bulan ma-energize na ang nasabing edifisyo. Idinagdag pa ni P.E. Baclao na may mga natatada pang dokumentos na pigahagad kang Aleco ang sa indang pigaasikaso kang sa indang opisina. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ipapautob na sa Mayo 11 sagkod Mayo 12 ang liquor ban. Kamawatan kainin na dainin kariribukan na magbutwa sa panahon kan eleksyon as siday nanggad tutugutan na makalaog sa presinto ang sarong babae na nasa impluwensya nin alak. Ipinag-order ni PNP Provincial Director Police Colonel Julius Añonuevo na i-monitor kan kapulisan asin dakupon ang mga nasa impluwensya nin bugsok na likido asin pati ang nagpapabakal dahil bawal ini sa durasyon kan Mayo 12 pirilian. Base sa abiso man kan COMELEC, epektibo Mayo 11 bawal na ang pag-inom asin pagpabakal nin mga nakakabuyong na likido. May court hearing o may helang na nangangaipon ng tulos na atensyon medikal. Mga bagay na pwedeng maging rason para tugutan na daing mag-duty ang sarong pulis ngunya na panahon ng eleksyon.
Kung luwas sa nasabing mga rasones, ang gabos na kaipuhan na mag-duty as in aktibo para sa nararaning eleksyon sa Mayo 12, 2025 aldaw ning Lunes. Sinabi ni Daraga Municipal Police Station Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea na dain ang una pitutugutan na mag-leave ang sarong pulis sagkod na matapos ang eleksyon. Dahil ang kaini komitido ang gabos na kapulisan sa Daraga Albay. Mahihiling ang visibility sa palibot as in gabos na polling precincts, voting centers, may magkakanigo as in supisyenteng numero ning mga pulis. Sa banwa ang Daraga North Central School ang pigkokonsiderar na COP Azotea na rurusuon kan tao sa aldaw kang eleksyon dahil apat ang barangay na maboto sa nasabing eskwelahan. Mahalat man sindaning dugang na augmentation halit sa regional office. Kung igwapa tanganing mapaiwagas an maibaybang lugar o sa man ibaybang lugar sa Daraga Albay dahil di man pwedeng pabayaan ang pasi-orden sa 50 barangay o 54 mga barangay na sakop kang munisipalidad. Inanunsyo kang Legazpi City Public Safety Office o PSO ang paramientras na road closure sa kahalabaan kan Rizal Street halit sa Albay Cathedral para sa prosesyon kan inang Magayon Albay Grand Aurora sa aga, Mayo 10, 2025. Ang road closure mapuon alas 5 nin hapon, mantang mapuon naman ang prosesyon bandang alas 7 nin pagkabanggi. Papanginotan ni Obispo Bong Bailon ang banal na misa alas 5:30 nin hapon. Ang Grand Aurora Procession naman mapuon alas 6:30 nin banggi, magpuon sa Albay Cathedral papasiring sa St. Raphael Parish Church. Pigabisuhan kan Legazpi City PSO ang mga motorista na sumunod sa nasabing sistema dahil posibleng matawan in citation ticket ang mga mabalgar sa road closure. Magkakaigwaning free training and free national assessment ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA, katuwang ang Sunshine International School. Gigibuhin ini magpuon Mayo 14 sagkod Mayo 30, 2025, alas 7 nin aga sagkod alas 4 nin pagkahapon. Sa entrevista kan DCGB News kay Sunshine International School Directress Dr. Ofelia M. Peralta, kwalifikado sa free training as in free national assessment ang Filipino citizen, 18 anyos, high school graduate as in unemployed mantang pwedeng mag-register sa saindang link for enlistment. Sa iba pang impormasyon pwedeng magbisita sa Sunshine International School Foundation, Skills Training and Development Center Building, Doña Maria Subdivision, Dagas, Daraga, Albay. Piging ganyar kan Albay Digital Transformation Center o DTC ang publiko na magpartisipar sa sarong libreng webinar na inorganisar kan Department of Information and Communications Technology o DICT. Ang nasabing webinar na may titulong Introduction to the Virtual Assistant Role gigibuhon sa Mayo alas 10 sagkod alas 11 nin aga. Ang webinar bukas para sa gabos na interesado na magpadagos kan sa indang trabaho bilang virtual assistant, pati naman ang mga online freelancers na gusto pang pahiwason ang sa indang kaaraman asin kakayahan. Gigibuhan ang libreng webinar sa paagi kan video conferencing platform na Zoom. Para sa mga gustong magparehistro, pwedeng i-scan ang QR code o sunodon ang link na Intro to Varol o Intro to the Varol. Pigiganyar kan Department of Health o DOH Bicol ang publiko na sunodon ang mga abiso sa pag-ataman kang kasalud kasabay kan padagos na pagtaas kang heat index sa rehiyon. Sigun kay Dr. Raymond Martin Corpus kang Non-Communicable Disease Prevention and Control Cluster, posibleng magresulta sa manaylay na helang kantawo ang matinding init kang panahon. Kasabay na digdi ang sore eyes, sunburn, sipon asin ubo, diarrhea asin iba pa. Ipigtaong suhestyon kan DOH Bicol na likayan ang haloy na exposure sa saldang kang aldaw, magpuon alas 10 ning aga sagkod alas 2 ning hapon, maghugas ning kamot, likayan ang self-medication asin magsunod sa cough etiquette. Siniguro ni ako Bicol Party List Executive Director Alfredo Garbin Jr. nagabos na senior citizens ang makikinabang sa House Bill No. 10423 o Universal Social Pension for Senior Citizens Act. Sigon kay Garbin, kapag maaprobaran ang nasabing propwesto, gabos na Pilipino na edad 60 anyos pataas ang automatikong makakaresibir nin 1,000 pesos kada bulan. Enot ng sinabi ni House Assistant Majority Leader asin ako Bicol Party List Representative Jill Bongalon na katuyuhan
Naaprubahan kan propwestong ini na marekognisar ang mga senior citizens sa pagsasabing may dakulang ambag ini sa bilog na nasyon. Matatandaan na nakapasar na sa third and final reading sa House of Representatives o Universal Social Pension. Sa ngunya, nasa committee pa ini. Alagad pagbalik ang sesyon sa Hunyo ngunya na taon, pwede na ining maaksyonan. Anak ko Bicol Party List, 131 sa balota, katabang na kasurog pa. Uminabot sa 45 na show cause order ang naipailuwas kang Commission on Elections o COMELEC Bicol sa mga kandidato na alegadong imbuelto sa vote buying activities. Sigon kay COMELEC Regional Director Attorney Maria Juana Valesa, sa nasabing bilang 27 digdi ang naitao sa Catanduanes, 15 sa Camarines Sur, 2 sa Albay asin saro sa Sorsogon. Sinabi ni Valles ang mahigpit na monitoring kansay ng opisina mantang bukas sa pagresibi ning reports may kinaraman sa vote buying asin iba pang electoral violations. Mga tugang yan po ang enot na parte kan sa tuyang mga bareta, sa bareta alas 12, sa bareta nyato sa Lado Nasyonal, ibang nasyon asin iba pa pagkatapos kaini. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap pilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Gin is in, gin to win, gin's nanalo, promo na! Sa Ginebra San Miguel, may chance manalo ng 1 milyon o cash prize, motorcycle o jersey. Tignan lang sa ilalim ng cap o selyo ng participating Ginebra products at i-claim ang prize sa partner outlets. Gin's nanalo, promo na! Terms and conditions apply. Visit Ginebra pages for details. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. I-schedule ang pagplansya ng isang beses sa isang linggo. Mas mabuti itong gawin bago mag alas 9 ng umaga at pagkalipas ng alas 9 ng gabi o sa mga oras na wala masyadong gumagamit ng kuryente. Para mas tipid, linisin ang mga aircon filter at condenser kada 6 na buwan at ugaliing isara ang mga pinto at bintana bago buksan ang aircon. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa MGCP. Dimples Romana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa, Generica Drugstore. Dimples Romana po para sa ginhawang Generica. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa mga detalyes ng mga Bareta sa Lado Nasyonal asin iba pa. Pikripasok ang Civil Service Commission o CSC ang qualification standards para tugutan na makapagtrabaho sa gobyerno ang mga nagtapos nin high school kaibahan ang mga nakakumpleto nin junior high school asin senior high school sa irarom kan K-12 program. Ini sa kusog kan CSC Resolution number 2500229 na pigproklamar kan Marso 6. Sa sarong statement, pigpaliwanag kan komisyon na pigrebisa kan resolusyon and educational requirements para sa entry-level government jobs para mag-reflect sa ginibong reforma sa irarom kan K-12 Basic Education Program na ipinapautob sa bilog na nasyon kan 2012. Mientras na daiman kaibahan sa revised educational standards ang mga posisyon na nagmamandato nin partikular na higher education degrees o practice of professions na pinamamahalaan kan board regulations. Tinawanin doon kan CSC na ang mga aplikantes dapat na laog sa iba pang kwalifikasyon sa kada posisyon aron kan mga pag-ensayo, eksperyensya asin eligibility. Tinawanin doon ni Senate Committee on Basic Education Chairman Sherwin Gatchalian na dakol ng mga magurang undissatisfied o day na ugma sa K-12 program as in senior high school program kang gobyerno. Sa pagdangog sa Senado, sinabi ni Gatchalian sa latest survey kang Marso na sa 42% kang mga constituents undissatisfied o bako kontento sa K-12, mantang 32% man ang satisfied. Gustong sabihon, mas dakol talagang mga kababayan, lalo na mga magurang ang dain na uugma sa programang ini. Sa senior high school program naman, 40% undissatisfied, mantang 32% man ang kontento o katumbas ng negative 7% net dissatisfaction rating. Sinabi ni Gatchalian na kung siring kaini kababa ang satisfaction rating kan programa, nangangahulugan sa nanadaining nahihiling na halaga ang mga magurang pinapautob na basic education program kang nasyon. Siring man sinabi kang senador na maski papaano pababa ang trend dahil kang 2023 pinakahalangkaw ang dissatisfaction rating sa K-12 na uminabot sa 52%, mantang pinakahalangkaw na dissatisfaction rating sa SHS program kang 2024 na nasa 48%. Kaya maski paano nakakatabang ang reforma asin benepisyo na diit-diit na pinapautob ang mga programa. Tiglalaoban na maipapautob ang full implementation kan mas pinakusog na senior high school o SHS program sa school year 2026 to 2027 sa pagdangog kan Senate Committee on Basic Education na pinamamayuhan ni Senator Sherwin Gatchalian. Sinabi ni Education Yusek Malcolm Garma
na target ang full rollout kan programa sa masunod na taon sa gabos na sobra 12,600 na senior high schools. Para man sa mga tawong pupuunan ng muna ang pilot study kang strengthened senior high school program sa maabot na school opening kung saan papartisiparan ini kan 727 na pilot schools sa bilog na nasyon. Sa sample schools na kaibahan sa pilot study program, 567 ang public schools, mantang 160 digdi iyo ang private schools kung saan 20 sa mga SHS ang makukuha sa mga probinsya, mantang 707 man na mga eskwelahan an sa urban areas. Sinabi man ni Garman na bako sa naini basta pilot implementation, kundi pag-adalan man digdi kung guraano ka-epektibo ang mga reforma na ilalatag para mas mapakusog pa ang SHS. Sa irarom kan ipapautob na curriculum program sa SHS, iyo ang kamawatan kaining gibuhon na college ready ang mga magradwar nin senior high school. Day dapat maghadit ang mga konsumidor sa pagkaon ning duck o itik, manok asin kaparehong produkto, kasunod kang pagpaparehistro o pagkarehistro ning primerong kaso ning bird flu strain na H5N9 sa Camarines Sur. Iniyan pahayag Department of Agriculture o DA Assistant Secretary Joycel Panlilillo sa sarong online press conference. Sinabi niya na day nakakaapekto sa mga tao kaya day na dapat matakot. Siring man sinabi ni Panlilillo na mas marahay na linigon asin lutuonin marahay ang duck products, manok asin kapareho kaini asin mag-ingat. Pasiguro girare kang Agriculture Department na may mga pigigibon ng lakdang para sa patakot o paglakop kang H5N9 arog kang quarantine, calling kan mga infected na hayop as in intensive surveillance. Dagos nang tinangka sa serbisyo ka National Police Commission o NAPOLCOM ang police vlogger na si Patrolman Francis Steve Fontillas. Sa en-bank decision ka NAPOLCOM na patunayan na guilty si Fontillas sa kasong grave misconduct, conduct unbecoming of a police officer as in disloyalty to the government. Apwera sa pagkasipa sa serbisyo, pinatawan man si Fontillas nin accessory penalty na perpetual disqualification sa public service. Sigun kay NAPOLCOM Vice Chairman asin Executive Officer Rafael Vicente Calinisan, ang ibinaba na desisyon kan en-bank iyo ang unanimous. Magigirumduman na naging kontrobersyal ang nasabing police vlogger dahil sa nag-viral niyang post sa social media na nagbabatiko sa PNP asin kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. matapos ipaaresto si dating Presidente Rodrigo Duterte. Tinunaw ni Senate President Cheese Escudero ang napapabareta na plano kan Estados Unidos sa mga Asian immigrant, kaibahan ang mga Pilipino na ipadeport sa Libya. Inura na ning pagkondenar hali sa ibang nasyon asin GMA Human Rights Advocate ang plano ning ini kan US bilang pag-utob ni President Donald Trump sa sayang campaign promise. Midbid ang Libya sa pagiging bayolente sa mga nakakulong sa nasabing nasyon. Pangapudan man ni Escudero kay Philippine Ambassador to the US, Jose Manuel Romualdez, na aramon ang kamugtakan ka mga Pinoy na iligal na nag-istar sa Estados Unidos asin tawanin legal assistance asin siguraduhon na daisin da madedeport sa Libya. Handa naman na akuon kang Pilipinas ang mga Pinoy na ipapadeport asin day na kaipuhan nasin ng tratuhon nin makuri. Solamenteng hagad niya sa US na malianong deportasyon sa mga Pinoy na kaipuhan ipadeport. Barata sa ibang nasyon nagpaabot nin pag-umaw man iba-ibang lider ka nasyon sa pagkakailihir ni Pope Leo XIV. Kadaklan sa sainda gusto na makatrabaho si Cardinal Robert Provest sa mga global issues. Nangenot si US President Donald Trump kung saan sinabi kaini na sarong makahistorya ang pagpili kay Cardinal Prevost dahil siya ang primerong American Pope. Sa pinagbiyong pahayagman ni the European Council President Antonio Costa asin European Commission President Ursula von der Leyen. Iyo ang tiwala sinda na gagamiton kan Santo Papa ang boses para pagkasararoon ang mga nasyon. Hagad man ni Russian President Vladimir Putin na magkaigwanin baskog na salud ang bagong Santo Papa. Magigarumduman na bandang alas 12:05 nin aga kasabago oras sa Pilipinas kan magluwas ang puting aso sa chimney kan Sistine Chapel na nangangahulugan na igwanang napili na Santo Papa ang 133 na mga cardinals. Matapos ang sarong oras, nagluwas sa balkonahe kan St. Peter's Square Basilica si Cardinal
Protodicon Dominic Mamberti para i-anunsyo na igwa ng bagong napiling Santo Papa. Nagkapirang minuto, formal man na nagluwa si Pope Leo XIV, kung saan nagkaway sa mga tawo asin nagkurahaw ang ginatos na ribong tawo na nag-atendir sa pagpili kan bagong Santo Papa. Sa primerong panaramon kan Santo Papa, inumaw niya ang mga tawo. Sa pagtaram kay ni, inumaw niya ang dipuntong si Pope Francis asin hinagad sa publiko nagirumdumon ang mga naginibuhan kay ni. Pinasalamatan man kan Santo Papa ang kapwa cardinals na nagpili sa iya. Matapos ang pagtaram nin Italian, nagtaraman ini nin Spanish, handay ning magtindog nin tulay para sa mahiwasan na paghuroron asin makamtan ang katrangkiluhan. Sa bareta niya to sa lado ng sports, preparado na ang weightlifters kan sa tuyang nasyon sa pagsabak ninda sa Asian Weightlifting Championship. Papanginota ng two-time Olympian Erlene Ando ang national team sa torneo, nagigibuon sa Mayo 15 sa China. Masabay si Ando sa women's 64 kg division kung saan kapag matrayumpo ini, sigurado ang pwesto niya sa 2028 Los Angeles Olympics. Kaibahan kay ni ang pambato kang nasyon na sina Cristel Macrohon sa women's 71 kg, Fernando Agad Jr. sa men's division 55 kg, as in fast-rising sister tandem Rose Jean sa 45 kg, as in Rose Seji Ramos 49 kg. Nagtutubod man si samahang weightlifting ng Pilipinas President Monico Puentavella na makakahakot ng gintong medalya ang nasyon. Naimbento kan mga eksperto ang EcoFlow Power Hut na magagamit sa manlain-lain na adventures lalo na ngunya na summer season. Ang kalo na ini sarong solar charging on the go, kaya kaya kaining makasagap ning solar energy sa gabos na anggulo maski dainin blind spots. Kompresto inin dual USB-A, USB-C ports para sa charging kan duwang devices simultaneously. Igaman inin in UPF 50+ sun asin UV protection. Malain-lain ang anutoran kan DCGB News ngunya na paparanina ang midterm elections sa ibong kang kampanya kontra bigay. Aligadong may mga personang imbuelto sa barakalan nin boto. Sa pakikipaghuron kan DCGB News sa nagkapirang persona, dainin na masabutan ang saindang namamatean sa pagsasabing sa panahon na ini ang bakong makalangkag maghalat. Kunya na Mayo 9, kantaon 1875, namundag si Gregoria de Jesus sa Caloocan. Siya nagum ni Andres Bonifacio, sarong brave as in patriotic woman na may heroic role sa Philippine Revolution. Saro siya sa apat na aki ninda Nicolas de Jesus as in Baltasara Alvarez Francisco. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang bareta alas 12, tinipo na sin kinalap sa DCGB News Base. Some shoutouts po. Yad Rempilio watching from Ligao, Ma'am Dadet Janson also watching, asin kay Ma'am Jen Estola, Ma'am Benji Nunez, Miss Kay, asin kay Dr. Rose B. and Sir Joey Lauraya. Sa pangalan kan mga nagsulat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay ba si Miss Jenny Matthew Balyaran, sa lado technical katuwang tapudyan si Sir June Napolis, asin si Mr. Jerome Nico Martinez, ang sa tuyang IT, social media writers Miss Shara May Leron, asin Mr. Jimos Barrios. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan man nga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo, kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa Iskaramusa with Miss Angel Mustasa. Always number 1. Always DCGB. Bareta alas 12 with Bert. And Gina. Thank you for watching. Happy lunchtime. God bless Sa you. indong nadangog ang mga dalakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB.